Hola, buenas. Soy un nuevo creador de contenido, me llamo Trueno. Y acá me verán publicando videos donde haré videos del lobo solitario, porque todavía no sé la historia y por reclusión no voy a poder tanto, porque no tengo un buen celular, un buen espacio. Me verán jugando, todo. Espero que les gusten mis videos. Espero que le den like.